Belake lasimang chisa koktuma kasai faika Baijalbario thanani bising khobjak amchayo Khorokba Tiprasa chalabai Nokni phanke Twlangwi Bolongo Rompherekha bisi chiba chidok umoni umor soksokya Tiprajwkno Shawaiman kha Khorokbroi Tiprasa Sikla nogor phai a umor soksokya Tiprajwkno phanke romai tlang thangka yagulo labano school ganani ongklogo Bolongo Rompherekha bono yagulo okoktuma mani thangsogoikha Baijalbario thanani police tei a Khorokba Rokno Romai Tubukha Thanabo Mung Bishal Deborma Umor Nichiburi Bishi Bufani Mung Folendro Deborma Para Hatimara Tei Khoroksani Mung Ilens Deborma Umor Nichini Bishini Bufani Mung Obiram Deborma Para Hatimarabo Bapi Deborma Umor Nichitham Bishi Bufani Mung Rana Kishur Deborma Tei Khoroksani Mung Khasang Deborma Bufani Mung Monus Deborma Labanno Brojonogor Para Tei Khoroksani Mung Unkha Oshan Deborma Umor Nichiburi Bishi Bufani Mung Rada Romon Para Hati Debor Repeat Bufani Mung Rada Romon Deborma Para Hati Marabo Tei Mamla number Nkha 1 number 2026 Shawaiman Kha Poila Khorokbroi Nogo Phai Phanke Romai Tlang Thanglaikha Yagulo Tei Khorok Sabo Ulo Khorokbroi no Logi Ruphaikya Tini Fungo Khoborani Thani Kaisa Sopakya Parani Khobor Phakya Jemia Horo Ata 10 rogo Kaisa Gotona Angkha ni Gotona Tamangkha Buri Parani Osarai Nyomiyawo 5 jon asarai rok miliwi Sikla rok bono Rompherekha ni ani thani khobor phaikya khobor phaima loge loge nang ani staff Twlangwi thangka thangwi aburini nukhungo thangka thangwi bumabu phobai kok sama pore saiman thangka je cherai rok kubui no abtui gotona miyawo borok khlaikya hani burini omor to 16 bosor ngana 16 bosor ngana khobor manano loge loge no sabo guardian rok buri je saka je 5 jon ani bumu saka Bishal Deborma 24 bosor bufani mung Polendro Deborma Hatimarani ni saka Bishal te kaisa tongo Ilens Deborma 22 bosor bufani mung Obiram Deborma abo Hatimarani no te masa tongo Bapi Deborma 23 bosor bufani mung Rana Kishur Deborma abo Hatimarani no te masa tongo Khasang Deborma 22 bosor bufani mung Manoj Kumar Deborma Labanya Chuparani Brojonogor te masa tongo Tushar Deborma 24 bosor Rada Ramon ni Besala Para hingkangkai Totasora Hatimarano abobo o 5 jona borok eksathe ke bono Labanya Suk Para School Senior Basic School ni आसे-पासे उंक्लोगो borok bono जबरदस्ती खायगानि खबर फायो आबन बागैनो borok no जेहेतु गार्जेन दक सावो abtui gotona kahani bono sung loge loge no parani borok ni chubai borno sung arrest khaikya case bo specific case chini oro case register angkha Baijalbario gotona jehetu Baijalbario ni PS ni under no ba Baijalbario PS ni under no sung case khaikya case number hingkai 1 number case 2026 burini khuk toi sawo bono jobojos ke bini nogoni Twlangwi yang phajing Twlangwi aro to horo singke ba keu kri abti jaga Twlangwi jobojos ke borok khlai ni burini sawo ta borok no aro 4 jona mili Twlangwi sawo bini pore te kaisa borong loge join khlaikya ni sawo Irignai naithok irignai hamjang rongni bagai naithok tei quality kaham irignai tabuk hatiwo bele rang klaibai no manthugi tongo manthogo yak bai takja irignai chamuthu irisha kan boro manthogo
ketal jorani machine bai takjak naithok bumulni palini rignai Tiprasa hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu jotom manthogo haike lirita tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanborok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal nokrino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirita tongsidi krungdi nikuma Agartala Northbound Malipur near Yongs Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa kokdung number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548